Palette nummer 9. Ullumi katitsoora. Ja, una qarpoq ajunngilaq, kilerteeramaana. YouTube silarsavaanni palettinik saqqummernikkut ilaa ilavaagineq imaluunniit eqqartorneq. Eqqartorluarneqannginnerpaat ilagivaa una. Tassami ataatsimoorput. Uangaannerpoq. Unaavoq. Una Bling Boxiuvoq. Taanna manisikkilik. Lilla. Atussavara. Ja. Allattusinnaavallaanngilaq taamaallaat aallartinnerlunga. Alianaarlugu ullumi ukua concealerit ilaassavakka. Maybelline Fit Me atortorujuugakkit ulluinnarni. Una Makeup Revolutionimi qangali atorlugu. Taava isinnut C7 qaammammut atorlugu. Qalipaatinut sakkortuumik aallartinnissinga una qillalaartortalik Gem atoqqaassavara. Taanna maanga inissinnissuara saava tungaanut. Maanna una Rockstar. Rockstar. Taanna uunga sinaanut wingertillugu inississavara. Manna sinaatungaa taliterumaarpara maani nalunngilara puu. Taamaappasittorujuusoq. Kisianni qalipaatit inissitseqqaarusukkakkit. Taava una Hush Hush atussavara børste mikineq atorlugu. Sinaatungaa blendilaarniarlugulu. Uku qalipaatit inissitakka. Taava børste sutaqanngitsumik sinaatungaa iluamik akilerilluarlugu blendillugu. Taava qalipaatit katagalaarsimappata produktinik tingiseqqinnanga qalipaatit inisseqqilaaginnarlugit qulaatungaanut. Taava maanna affaanut killillugu maanga concealerilissavara cut creaserlugu. Half cut crease. Taama taasarunarpaa. Concealer taanna C7 atoqqinnerlugu. Taava qaavanut una Bling Bling inississavara. Taava uunga qeqqaniit sinaanut maanga una Ballsy atussavara. Taava børste mikisooq atorlugu taanna Gem siulleq qalipaat atugara atorlugu uani sinaatungaa taarsisalaassavara. Taava una aappaluttoq Sparks atussavara, inikitsooqqami, ukua sinaatungaa akileritsinniarlugit naqittalaannginnerlugu. Taava qaavanut una Pizzazz aamma inissillugu. Taava glitteri uaniit aamma qaavanut naqittalaannginnerlugu. Taava sinaatungaa narlerissalaassuara. Aamma aalinnarlugu. Taava isikka tamaanga killitsikkallassuakka taava kiinara pillugu. Ullumili una atussavara Maybelline Dream Satin BB Skin Perfecting Beauty Balm Hydrating Serum SPF 30 02 Light. Taava kiinannut concealer atugassara una Makeup Revolution Conceal and Define C8. Una qiganniittoq. Tammartitsinnaanerlugu takuniarina. Taava C7 qaammammut atorlugu isumataanut. Taava qallukka pissavakka una atorlugu Maybelline Tattoo Brow, Brow Pomade 03 Medium Brown. Taava Anastasiaminngaanneersoq Dip Brow Gel Medium Brown. Taava setterniarlugu. Qalipaataa taarsutilaarniarlugu una qaamavallaalaarunarama maanna. Aamma qaammavillaarami. Taava isima ataa pissavakka. Una palette atoqqissavara. Taava sinaatungaa blendilaarniarlunga Hush Hush atoqqissavara. Taava linerissaanga una Morpheminngaanneersoq color pencil High Maiden. Taava mascarariarlunga qimeriaaseriarlunga uteqqippunga. Bronzeritullu atussavara una Mini Hoola Bronzer. Singersaatitullu atussavara Maybelline Fit Me Blush 55 Berry. Pinnersarninnut qalipaataa tulluuteriarmat taanna atorniarpara. Highlighterlu atugassara qangarujorujullu atornikuuara. Becca Shimmering Skin Perfector Skin Champagne Pop highlighter. Ullumi aalatertarnikuullunga maanna allanut oqariarama. Isikka sakkortoriarmata una lip balm YSL-iminngaanniit atugassara. Aamma siggukka paneriaraanga sila nillerternerani amerava panertarama, imeerittarama. Taava una isikkoq imannak killissiinnarsinnaagaluarpoq, aap sakkortuvoq, kisianni suli ersarissinnererusukkiga. Taava ukua atussavakka. Initseqqaalaarsinnarlugu ima. Taava lillat anginerilaa marluk inississavakka. Ataaseq tamarmi aamma. Ja, aana inernera neriuppunga nuannarigit, neriuppunga kusaginngikkit, ullumi lillammut una inspirationerat qalipaatooqqarneranut paniga ullumi anaalerigami børnehavemut, taava Elsaagami, taava pinnersarneri lillaagamik, taava aamma lillaarusuttama. Ja. Neriuppunga kusaginngikkit, issavarusussagakku ukua sillimaffigilaanngissaguit isit eqqaani ulorianarsinnaapput. Isit iluanut pulaginik aerluinnarsinnaapput, taava taamaalerniaqanik. Nalinginnaasumik taamani ikittuereersimagaangama sillimasorujussuusarpunga. Aamma misilittagaareerpara, taamaalertareerpunga, taamani pinnersartareerpunga. Nipputtuullunga matanik. Taava nammineq kisitsaaffigissavit taneqatit. Ja, taamannaarusunngikkaluarpoq. Ja, qujanaq isiginnaaravit, ja, likeriuk, subscriberina, subscribersimagukkit ilaquttatillu kammalaatitillu subscribeqquniakkit, taama ikaliartortigisoq, taama nuannertigisoq. Ja, tulliani takumaarpugut. Bye.